Sonríe, epukavýke, ohai David Galeano Olivera. Amanece sonriendo, neko'ẽke pukavýpe. La sonrisa demuestra que estás contento. Pukavýngo ohechauka nde py'a roryha. Estar contento muestra la paz que sientes. Py'arorýngo ohechauka py'aguapy reñandúva. La paz demuestra la salud de tu cuerpo. Py'aguapýngo ohechauka nde rete hesãiha. Entonces podrás tener un hermoso día. Upéicharõ reguerekóta peteĩ ára neporãmbajepéva. Podrás trabajar y estudiar, ikatúta remba'apo ha eñehekombo'e, ayudar a tus semejantes, reipytyvõkuaáta nde rapichápe, y crecer como persona, ha rekakuaáta yvyporaháicha. Allí podrás decir que ese día no pasó en vano. Upépe erekuaáta upe ára ndohasareihaguéi.